Müşterimizin isteğine üzere Kara Şimşek eski model makinesinin makaron besleme ve sehpasıyla beraber dönüşümünü yaptık. Sehpamızda potans ayarı, otomatik sigorta, ortam nemini ölçer ve sıcaklığını ölçen, üzerinde ikaz yazıları olan sehpa. Makinemizde çift vuruş aparatı olmadığı için bazen makaronları tam atmayabiliyor. O yüzden elle müdahale ediyoruz. Bu tamamen müşterimizin isteğine bağlı olduğu için makine bu şekilde. Kapatayım mı?